Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر, e a yi'aali, إلى الذين, faade ɓen, أوتوا, okkaaɓe, نصيبا, geɓal, من الكتاب, immorde e deftere nden, يدعون, heɓe nodde, إلى كتاب الله, faade e deftere Alla nden, ليحكم, fii yo deftere Alla nden ɲaawu, بينهم, hakkunde maɓɓe. ثم يتولى, hooti huccita, saloo, فريق, fedde goo, منهم, e maɓɓe, وهم, taa ɓen saliiɓe, معرضون, ko ɗuuriiɓe. Yaani no hawni alhaali ɓe Yahuuduuɓe ɗoo. Subhaanahu wa ta'aala no okki ɓe geɓal e deftere nden. Parce que sa waawi janngugol ƴi'al ngal no selliri, surtout si daande maa kadi no weli, ko geɓal non. Ko ɗum waɗi on saa'i no heewi ko wi'etee feƴƴo julnaa. Waɗi ko janngataa kon no weli, o anndi ko geɓal non. Tawi Alla arsikiima waawugol firugol deftere nden, firo sellungo, faaminiingo, haray ko geɓal non e nder deftere nden. Haray ko ɗum waɗi, noone woo no faamirɗaa nde, noone woo ko heɓuɗaa ton ko waawataa nafitorde ma nafirgol ɗimmo maaɗa, ko wi'etee ko geɓal. Tawi non an a heɓii geɓal e deftere nden, a noddaama e ndee ɗoo deftere non, jooni yo ɲaawira hakkunde maa e goɗɗo. Tawi naa après a wakkilaaki, haray fii maa no hawnii. Ɗum no ŋalɗini moƴƴa. Ko ɗum Subhaanahu wa ta'aala wi'i, ذلك, ko waɗi ɗum, ko waɗi ɓe seli oo ɗoo goonga, بأنهم, ko sabu kamɓe, قالوا, ɓe wi'i, لن تمسنا النار, yiite memataa men fes, إلا, si wanaa, أياما, ɲalormaaji, معدودات, limaaɗi. Ko ɓay kamɓe ɓe fiɓi wonde nde finde maɓɓe bonde ɗoo, nde ɓe jogitii ka defte maɓɓe, ɓe lettataake si wanaa ɲalormaaji seeɗaaji. Ndee ɗoo finde non, nde naɓii ɓe suusugol yawagol Alla, e foygintingol diina maɓɓe kan, e duumagol e hoore meerente mo ɓe woni e mu'un on, mo ɓe hodiri wonkiiji maɓɓe ɗin. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala yeetii ɓe, وغرهم, hodii ɓe, ɗaynii ɓe, في دينهم, ka nder diina maɓɓe, ما كانوا, kon ko ɓe laatii, يفترون, eɓe fefindoo. Si banii Aadama moƴƴinanii hoore mun piiji, o wi'i ko ɗin naatata mo aljanna, maa o fiɓanii hoore makko kanko naata yiite si wanaa seeɗa, maa o moƴƴinanii hoore makko ko tata o wi'a so o wowlii kaal haalawal ɗoo, kaa ɗoo tun yonay ko naata mo aljanna. On anndi ɗun ɗon waɗay haa o wallina ko golletee kon tigi tigi. Ɗun ɗoo non no heɓa yimɓe bus. Jonneede ko du'etee, maa ko jantetee, wi'ee sa wowlii ngol konngol gootol pet ɗoo naadete aljanna an e ɓeynguure maa nden, musidal maa ngal, sabuuli maa ɗin, naada ɗon aljanna yimɓe buy. Ɗen anndi enen hiɗen yahi haa ɗaynitii, wi'i no woodi woɓɓe meɗen si a yi'ii ɓe, yi'ugol ɓe tun yonay ko naade aljanna. Woɓɓe non wuuridiino e Nelaaɗo, ɲamminii mo, solnanii mo, jinnganii mo, cippiri, sokike fii makko. Wano bappa makko Abu Taalib. Maayi jaɓaali laa ilaaha illallah, yi'ugol Nelaaɗo ngon haɗaali ɓe naati yiite. E wonde banii Aadama no ɗayna hoore muuɗum. فكيف, ko honno, Allah tabaaraka wa ta'aala no lanndo, ko honno laatorta alhaali ɓe, إذا جمعناهم, si men mooɓii ɓe, ليوم, wonande ɲalaande, لا ريب فيه, nde sikke alaa e muuɗum. ووفيت, yoɓaama, كل نفس, wonkii woo wonkii, ما كسبت, ko ki faggitii kon fop. Huunde hara ɗuytaaka. وهم, kamɓe, لا يظلمون, ɓe tooɲataake. Kono alhaali maɓɓe wayta nden ɲande, ɲande Allah subhaanahu wa ta'aala hasbi ɓe, ɲalaande nde anndanɗaa ma nde habbii gooto kala e meɗen. O yoɓee ko hanndi e muuɗum kon. قل, wi'i ɓe, اللهم, yaa an Allaahu, مالك الملك, jeyɗo laamu ngun. تؤتي الملك, hiɗa jonna laamu ngun, من تشاء, kala mo muuyuɗaa. وتنزع الملك, hiɗa ɓora laamu ngun, sorta, hettita, ممن تشاء, e juuɗe on mo muuyuɗaa. وتعز, hiɗa teddina, من تشاء, on mo muuyuɗaa. وتذل, hiɗa hoyna, من تشاء, on mo muuyuɗaa. بيدك الخير, moƴƴere nden ko e juuɗe maaɗa woni. إنك, no an Alla, على كل شيء, dow kala huunde, قدير, ko a waawɗo. Ɗoo nii no wayi wa si ko du'a. Ɗoo no wayi si Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam noddaama, fewtintinaama e toragol Joomi muuɗum subhaanahu wa ta'aala. Kono ko toraare nde no nodda kadi e tawhiid. Nde toraare ɗoo no e mayre hino soomii nder ton noddugol jiyaaɓe Alla ɓen faade yo ɓe hoolo laamu ngun tigi tigi ko Alla jeyi ngu. Himo jonna ɗon mo o muuyi woo, on tigi feewi ɓoyli, o mari haqqille, o ɗayti, o teddi, o hayfi, ɓay fow no waawi wonde, e ko kanko jonnata. Ñande kadi hettoto, no wayni wa si tawii naa e welayee makko kanko, alaa ko o waawi, ɓay naa kanko jeyi. Laamu seedee ko Alla jeyi, o ɓoray ngu. Tu'ti wa tanzi'u. Eɗen anndi intizaa'u ɗon ko ɓorugol. Ko ɗum waɗi laamu heewaa iwde e juuɗe goɗɗo tawa mo weltata, sinaa mayde. Anndi si ko mayde nden aran ma ittu ma e maggo, haray ko ɓay alaa ko wawɗaa. Ko wano non kadi, si tawii a ɗaɓɓu wootaneede, ronkaa wooteede, yanuɗaa, aɗa anndi ɗon kadi ko ɓay alaa ko wawɗaa. Ko ɓuri heewde kon, si doole goo kadi ari piw ma ittu ma, anndi ko ɓay alaa ko wawɗaa. Ko ɗum waɗi laamu ko ɓuri heewde kon, bee ko mettata wonɗo on waɗa si o poɗɗi waɗo. Ɗum ko hawranaa mo waɗay. Ko waɗi laamu, en anndi en tant que no muyneede no moƴƴi, haa ko ɗum ɓe innata, kono entugol ngol moƴƴere alaa e muuɗum. Tuulijul layla, hiɗa naada jemma on, fin nahaari, nder ñalorma on. Wano fewndo ɗoo nii, jemma on non, non, ɗoo ko ñalorma on, a tuulijun nahaara, naada ñalorma on, fil layli, e jemma on. Ɗoo nii ko ñalorma on naata e jemma on, moƴƴi non. Anndi fewndo jemma on ko leere 10 ka men ɗoo. Texas kadi, ɓeydaaki, ɗuytaaki. Jemma on ko leere 14. Waɗi non hiɗen juulude futuro tawa le niɓɓitaali pit. E 19h30 ka. Wonde ara fawitoode seeɗa. En juulde subaa on 5h30. Limee ɗon. 30 on ɗa e 30 on ɗa ko leere. Hiɓɓiɗi ɗon ɗo ndaaron ko jelu yalteta ko 10 juste. Ñalawma. Wano fewndo musiɓɓe men ɓen Europe ɗo, ɓe hooray leere 18 e ko fawi seeɗa. Nani nde ñande min e goɗɗo meɗen wadde o gattal ɗo, min on hooray ɗon haa baraaji ɗin tawa men ga. Leere 18 e ko fawi seeɗa. Fewndo ñalawma on, himo raɓɓiɗi. Tuma on non himo juuti moƴƴa, afwan, jemma on raɓɓiɗi. Wonde kadi ɗen anndi aray ko jemma on jogii o tan ɗo, aray jemma on no yahi leere 14 ma 13, ñalawma on jogii 10 ma 11. Ko waɗata ɗum ko Allahu tabaaraka wa taala. En anndaa honno woni e yiilindirde haa ɗum ɗon yalta. Wa tukhrijul hayya, hiɗa yaltina ko wuuri kon, minal mayyiti, immorde e ko maayi kon. Ɗum ɗo fof ko nga nder wi'u. Ɗo no waawi tawa si ko du'a, kono ko tabintingol kadi tawhiid. Wa tukhrijul mayyita, hiɗa yaltina ko maayi kon, minal hayyi, immorde ko wuuri kon. Wa tarzuqu, hiɗa arsika, man tasha'u, kala mo muuyuɗaa, bi ghayri hisaabin, ko aldaa wa e limangol mo. Woɓɓe ko mari kon fayda, ɓe hippataa anndude ko jelu, hakkee ko ɗuuɗi. Wano woodiri woɓɓe, ɓe anndanɗen hoore meɗen, ko woodi kon ɗuuɗaa, hay seeɗa. Ɓe wuuriri ko ɗum wiyetee karaan. Kono tawa hay seeɗa, subhaanahu wa ta'aala ko ñeeñuɗo, ko waawuɗo kadi, ko faalaa o waɗay. Raɓɓinɗingol e juutingol ko juuɗe makko woni, woodingol e ittugol ko e juuɗe makko woni. Bi maanaa alhaaliiji ɗi fof ko e juuɗe makko woni, mo waɗa ko faalaa o. Laa yattakhidi, jogitataako. Ɗo no ɓuri wi'ugol ta on jogito. Nde haɗoore ɗo no tiiɗi ɓuri wi'ugol wota on jogito. Joomiraaɗo e jogitataako. Yaani muk, few. Almu'minuuna, gomɗinɓe ɓen, alkaafiriina, heeferaaɓe ɓen, awliyaa. No watta few. Ñande wiiɗo ko gomɗinɗo jogitii keefeero waliyu o, haray ko gomɗinal ngal ɗuytii maa iwi. Ko goɗɗo e muɗum. Ko berul ngal ɗuytiri wo, ko non wilaayayaagal ngal wonirta hakkunde julɗo on e keefeero on. Kono ngal ɓeydiri wo, ngayngu ngun wonta hakkunde gomɗinɗo on e keefeero on. Gomɗinɗo jogitataako keefeero awliyaa, ko ɓe siɗɗi wo, min duunil mu'miniina, acca gomɗinɓe ɓen. Ko ɗum o ɗo alwalaa'u wal baraa'u, yiɗugol e añugol ngol. Ɗen anndi ko ngol pecce tati, peccun goo non no yaaji moƴƴa. No woodi waɗanteeɓe alwalaa'ul kaamil, tawa ko a yiɗu ɓe ka fuɗɗi haa ka haaɗi, wano nelaaɓe ɓen, annabaaɓe ɓen, ko nanndi e muɗum. No woodi añeteeɓe ngayngu timmungu, ɗum ko alkuffaaru almuhaaribiin. No woodi yiɗeteeɓe min janibin, ɓe añee min janibin akhar. Ɗun ɗon ko julɓe ɓen, hay naafiqiiɓe hen heɓora ɗon e geɓal. On ɗon masala non, neɗɗo ko beru honɗun o yiɗetee, si o wonii julɗo, beru honɗun o añetee, on ɗon on ko bee wakkiloɗaa janngaa moƴƴa ɗewlaa si hippaa nunɗugol ɗon. Yiɗaa goɗɗo beru ko foddaa yiɗeede kon, añaa mo beru ko foddaa añeede kon. On ɗon haa toñi ko ɗun Cheikh Abdul Ghani al Muqaddasi, mo winndi deftere nde wi'ee Haqiqatul Wala'i wal Bara, e janngugol nde no moƴƴi. No wallitata ma moƴƴa non anndugol ko homɓe añetee ngayngu timmungu, ko homɓe yiɗetee giggol timmungol, ko homɓe yiɗetee buy seeɗa, añee seeɗa, e ko homɓe añetee buy seeɗa, yiɗee seeɗa. E ko homɓe añetee tawa no fota ko duwaɗaa mo añude kon e duwaɗaa mo yiɗude kon. Ɓaa duwaaka añude goɗɗo mo tawata hiɗa reeni mo waɗde moƴƴere nden. A duwaaka añude moƴƴere nden. Ko Alla yiɗi kon fof ko tawɗa yiɗi. A duwaaka yiɗude ko tawi Alla no añi, hay si ko hombo de woni e waɗde. Maa sifitori. Idan hippugol nunɗugol ɗon ko huunde nde welaa fii hay seeɗa. E so on tigi wakkilike non, inchallahu ɗaɓɓitoyay. Gomɗinɓe jogataako heeferaaɓe yiɓɓe. Ko ɗun woni wallindiranteeɓe, jinngondiranteeɓe, o acca ɗon gomɗinɓe ɗiɗmooɓe makko ɓen. Wa man yaf'al dhalika, waɗɗo ɗun woo, fa laysa, o laataaki, min Allahi, immorde ka Alla, fi shay'in, hay huunde. Oɗo o tawaaka immorde ka Alla hay huunde, ma'ana dhalika, ko haray Alla woɗɗitike mo, kanko Alla o woɗɗitike diina Alla kan. Haray woɗɗitike diina Alla kan, diina Alla kan woɗɗitike mo. Haray bi maana kanko Alla ɓe haɓi, fus aldaa mo e Alla. Fa laysa min Allahi fi shay'in, fus aldaa mo e Alla. Haray relation on taƴi. Illa an tattaqu minhum, sinaa hulon e maɓɓe, tuqaatan, kulol, reenoron sabu ɗun. Si tawii on hulii e maɓɓe, taa ko a lo'uɗo. Tawi si a yaltidinii a faalaaka ɓe, no waawi ɓe rewna e ma bone maɓɓe on. Ɗoo e heɓude doole, an kadi waawayɗe ɓe dartaade. Haray ɗon on ɗa waawi feññinande ɓe, ɗa yiɗi ɓe, kono hara ko ka yeeso. Hara ɓernde nden faalaaka few. Feññinanaa ɓe ka kene hiɗon ɗa yiɗi ɓe, maraa ka ɓernde maa wonde a faalaaka ɓe, ɓay ɓe faalaaka diina Alla kan. Wa yuhadhdhirukumullahu, Alla no rentina on nafsahu hoore makko. Wa ilallahi, ko faade ka Allahu almasir woni artirde nden. Ñande goo en fof en hewtoy ka Alla, ƴettugol njoddi. Qul, in tukhfu, si on suuɗii, ma fi sudurikum, ko woni e ɓerɗe mon kon, aw tubduhu, maa on feññinii ɗun, ya'lamuhu Allah, Alla no anndi ɗun. Wa ya'lamu, Alla no anndi, ma fi samawati, ko woni ka asamaaji ɗin kon fop, wa ma fil ardi, e ko woni ka leydi kon. Wallahu, Allahu, ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko o wawɗo. O aaya ɗoo wonde Shi'a gollitirta hakkunde mum, Shi'a Rafida, hakkunde mum e julɓe ɓen. Ko ɗun si en ndaarii wano Lagine ɗoo, en ɗuuɗataa yiide Libaneejo no juula e nder juulirɗe meɗen ɗen. Aya no woodi arɓe e maɓɓe wi'i ko julɓe. Waɗi non ɓe fiɓaa hiɗen gomɗini. Ko ɓe wi'i haray ko en heeferɓe enen. Jooni non beru ko wowlindireten e nder diina kon jalindiranen. Ko ko attuquya. Attuqiya, maanaa rentagol e bone on tigi on, wota hewtine bone on. Faaminiraa ɗun ɗon, hiɗon kon huunde wootere maa hiɗon weldi. Kono tawa ka ɓernde maa hiɗa huɗude on tigi fayda. Yawma, ñande, tajidu, tawata, ɗun woni yawmal qiyamati. Tajidu, tawata, kullu nafsin, wonkii woo wonkii, ma amilat, ko ki gollunoo kon fop, min khayrin, immorde e moƴƴere, muhdaran, no ɗon. Wa ma, denndaningal, amilat, ko ki gollunoo, min suu'in, immorde ko boni. Tawa ɗun kadi no ɗon, yaani wa ma amilat, e kala ko ki gollunoo, min suu'in, immorde ko boni, muhdaran. Tawa fow no ɗon. Tawaddu, ki yeloo senngo ko boni kon, law anna baynahaa, hara no hakkunde makki, wa baynahu, e oo ɗoo neɗɗo golluɗo ɗee ɗoo golle, amadan, dumunne, ba'idan, muutiiɗo. Neɗɗo yeloyto hakkunde makko ko yaraynoo beere kon, ko waɗaynoo zinaa kon, ko fenaynoo kon, ko wujjaynoo kon, ko janfotoo kon, ko añani kon, ko konnotoo kon, e ko nanndi e ɗin boneeji. Ko shirkaynoo kon, bid'aaji ko jokkunoo, yeloo hara no wonaynoo hakkunde makko e ɗun ɗon bu'dal mashriqayni. O faaltaake yi'ude ɗun takko makko. Ko kanko non faggiti. Honno ɗun pottorta mo? Pottataako ma. Ko an jeyi. A seedataa e muuɗun. Heno nanngal Alla ngal. Wa yuhadhdhirkumullah, Alla no rentina on nafsahu, wonkii makko kin. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, mo Alla yo waɗe makko attention. Tawi laamuuji ɗin e aduna ɗoo, Ɗi, haray ɗi wallini ko tawata no holle, yo a reeno e majji. Na ɗum a naata e problème. Hinaa non fii e laamu timmungu ngun, laamu tigi tigiiwu ngun, ɗum ko laamu ngu follataako ngun. Allahu tabaaraka wa taala, bani Adama no haani ko reeni e bani Adama ɗimmo makko o, hara ko reeni Alla kon no ɓuri ɗum. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Si ɗa hula kuddi yaay ma, yaay ma ko wiyata ko Alla waɗu, ko si mo faalaa waɗa. No heewi non ko o jaabini, ɓay ko enɗan maaɗa, o huɗii ma o saanga bonnuɗaa mo. Sa hulii kuddi bappa ma no hulɓinii, kono neeɓi o ko bappa ma wi'u Alla waɗu. Mais Alla waɗoowo on non, kanko naa ɓe o toro. Aɗa reenoɗaa e makko. Ɓay waɗaaɗo woo ko yo toro on ɗon yo waɗu e ma. Yo non kanko sa waɗii mo, naa ɓe o toro nokku, ko ƴettu tun o waɗa e hoore maaɗa. Reenoɗen e Alla subhaanahu wa taala de. والله Alla رءوف ko newaniiɗo بالعباد jeyaaɓe makko ɓen. قل wi'u ɓe إن كنتم si tawii on laatike تحبون الله ɗon yiɗi Alla. فاتبعوني jokkee lan, ɗum ko jokkee Muhammadin صلى الله عليه وسلم يحببكم الله Alla yiɗa on. ويغفر لكم Alla yaafano on ذنوبكم junubaaji mon ɗin. والله Alla غفور ko yaafotooɗo رحيم yurmeteeɗo. Hara wi'ugol ɗoo min miɗo yiɗi Alla, ɓernde an no laaɓi. Anndoto ka jokkugol ma Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Kala mo jokkuɗaa so wonaa Nelaaɗo o garantie ɗo alaa. Kono so a jokkii Nelaaɗo a heɓay ɗo résultat ji ɗiɗi moƴƴi. Ko ɗin ɗaɓɓetee. So a jokkii Nelaaɗo ko Alla ƴettan ma garantie on. Goo on Alla yaafoto ma zunuubu on. Hay gooto kadi Alla wi'aali so a jokkii ɗum o yaafoto ma zunuubu on. So wonaa Nelaaɗo. Kono so a jokkii Nelaaɗo, Alla yaafoto ma zunuubu on. Ɗiɗi, o yurmete ma. Enen fof ko ɗaɓɓeten ko yurmeende Alla nde. Yo Alla yurmin en, ɗum no e ɗelle men moƴƴa. Heɓugol yaafuyee Alla e yurmeende Alla nden, si haaju neɗɗo woni e ɗum, o iwtira e ɓaawo Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, o gera ko o waɗata kon heƴa ɗon. Tawa ko fii Alla. قل wi'u ɓe أطيعوا الله ɗoftee Alla والرسول e Nulaaɗo makko on. فإن تولوا si on ɗuurike ɗoftagol Alla e Nulaaɗo, فإن الله tabiti Alla on لا يحب o yiɗaa الكافرين yedduɓe ɓen. إن الله tabiti Alla اصطفى o suɓike Aadam, ونوحا e Nuuhu, وآل إبراهيم e ɓeynguure Ibraahiima nden, وآل عمران e ɓeynguure Imraana nden, على العالمين e dow aduna hedditiiɗo on fof. Ɓeynguure Ibraahiima ɗoo ko ɗo Annabiijo صلى الله عليه وسلم yaltitoyta. ذرية geɗalɓe, بعضها woɓɓe ɓee ɗoo من بعض ko e ɓeya iwi. Ɓe ɓe subhaanahu wa ta'aala suɓii ɗoo, hara eɗen anndi woɓɓe maɓɓe ko e woɓɓe iwi. Wano Nuuhu e aali Ibraahiim e aali Imraan, ɓee ɗoo ko من آدم. Ko ذرية آدم. Ko ɗum waɗi so wi'i ذرية بعضها من بعض. No anndaa Ibraahiima kadi ko من نوح. No anndaa hawnaaki Imraan, tawa ko من إبراهيم. Idan, ɓee ɗoo ko woɓɓe maɓɓe jibi, yaani ko geɗalɓe e mawɓe mun yewtaa fii mun ɗoo. والله Alla سميع ko nanoowo ko wowlaa kon, عليم annduɗo ko wonaa waɗeede kon. إذ قالت امرأة عمران, annditi maa jantii tuma nde suddiiɗo Imraana on wi'unoo, رب jooma, إني min نذرت لك mi fodanii ma, ما في بطني ko woni ka nder reedu an kon. محررا ɗum ɗoo ko min ko mi jiyaaɗo mum, maa ko mi korɗo muuɗum, kañum ko dimo e hoore an. فتقبل مني jaɓanam. محررا. Yaani ɗum ɗoo rinɗi e kala gollal gollal. Wonanii ma an golle ɗum ɗoo ko hippoyi waɗde wo, ko an jeyi. Mi tawaaka ton. Ɗum woni mi okkii ma o ɓiɗɗo am mo mi saawi ɗoo, fii yo yangano ma ka diina maaɗa, ka dewe maaɗa. Alla mi torike ma jaɓanan. Ɗum ɗoo kadi ko dokkal manngal nii moodi. Sonnaajo e sowo haa gayna. No gasa ɓiɗɗo woo maraa si wonaa on ɗon hawnaaki. O fewta Alla, o wi'a Alla, o ɓiɗɗo an ko mi sowii ɗoo, mi okkii ma. Si mi jibinii mo, haray mi faalaaka golle makko, nafoore makko hay fus. Ko mi faalaa woo ko yo gollane an. Ɗum non Alla jaɓanan o wona feewuɗo, gollanoowo ma an tun. Anniyee molnaaɗo waɗi ɗoo. Yiɗugol Alla. Ɗum no holli o sonnaajo ɗoo no yiɗunoo Alla. محررا. O yilti o wi'i, فتقبل مني, Alla jaɓanan. Ɗum kadi no holli golle moƴƴe ko golluɗaa ɗe o, ta hoolor ɗum tun. So tawɗaa aani si ɗe jaɓete, toroɗaa Alla yo Alla jaɓane. فتقبل مني. إنك no an Alla أنت ko an tigi السميع on nanoowo on العليم annduɗo on. فلما وضعتها tuma nde o jibinnoo oo ɗoo boobo. Déjà damiiruuji ɗin holli ɗoo ko jiwo o jibini. فلما وضعت, ɗum ko sonnaajo sowi ɗon. ها, ɗum ko ko jibinaa kon. Sinaa ɗum ko hu, si ko gorko wonnoo. Walamma wada'athu. Haray en anndi ko gorko. Kono ɓay wi'i walamma wada'atha, en anndi ko jiwo o jibini. Ɓay tun o jibinii jiwo, qaalat, o wi'i, Rabbi Jooma, inni min wada'tuha, mi jibinii mo unsa. Mi jibinii mo unsa. No maapinii mo seeɗa. Wallahu a'lam, ko Alla non ɓuri anndude, bima wada'tu, ko mi jibini kon. Wa laysa dhakaru kal unsa, gorko wa'aa wa suddiiɗo. Ko ɗun ɗoo Alyahuudu e Annasaara woni e dartaade hannde wi'a non, azzakaru kal unsa wal unsa kazzakar. Ko gootu. Ɓe gollay golle goote, ɓe wuura ngurndan gootan, ɓe wa'a wa'ande wootere. Tawi non, laysa zakaru kal unsa, tawi naa gootum. Hay ka tagudi muuɗum, wonaa gootum. Wa inni min sammaytuha, mi inni mo Maryam. O holli ko neene makko inni mo no o wi'etee non. Wa inni min u'iiduha bika, miɗo moolira mo. Miɗo moolira mo e seytaane, an Alla. U'iiduha bika. Yaani mi ƴetti mo, mi sorni e ma. Wa dhurriyyataha, e geɗalɓe makko ɓen. Mina shaytaani rajiimi, modde seytaane woɗɗinaaɗo yurmeende Alla on. Fow mun ko jiwo mi heɓi. Mi faalano hara ko gorko, ko ɗun ɓurata waawde yanngaade e yannganoo Alla. Kono ko jiwo mi jibini. Kono fow mun mi watte soke maɓɓe. Haray dandu mo seytaane kanko e ko heɓata kon. Fa taqabbalaha, jaɓani mo ɗun, rabbuha, joomi makko, bi qabulin, jaɓugol, hasanin, labaangol, moƴƴungol. Wa anbataha, o fuɗɗini mo, ko ɗun woni, o mawnini mo nabatan, mawninande, hasanan, moƴƴere, ko ɗun woni, o fuɗɗini mo fuɗande moƴƴere. Wa kaffalaha, fawti ne'ugol mo Zakariya. Hay neene makko ne'aali mo. Imaamu on jooni, ɓay tun woni o takkanaama Alla, o fodanaama Alla, jooni ko Alla tun o gollanta, wattaama e sooke almaami on. Almaami on tawi ko annabaajo, ndeysaan no wi'ee Zakariya, ko kanko kifi juulirde nden. Kullama dakhala alayha, tuma nde kala naati tawi mo Zakariya, almihraba ka mihrab, wajada o tawa indaha ton rizqan arsike. O tawa ñaametee ton. Oo ɗoo almihrab, hannde mo mari seeɗa lurral e mofte ɗen. No woodi karamokooɓe, ɓe wi'i tigi tigi on almadhabiha, haɗaaɗo on ka hadiise, almadhabih, tawi ko ɗee jolɗe ɗe darotoɗen e julden e muuɗum. Tawi tigi tigi on haray ɗum ɗoo naa sunna, ko bid'a. No woodi woɓɓe, sa jonni ɓe ni julnugol ni, ɓe darataako nder gaa. Si ɓe wakkilike julnugol ngol, kono ko waɗooɓe darotoo. Fayda ɓe bonnitay saffa yeesoojo. Naa ɗum ɓen ɗon bootay fayda imaamu on. Karamokooɓe goo wi'i, mihraabu no ka Alqur'aanil Kariim. Ɓe Nelaaɗo no marnoo mihraabu, ismuhu mihraabu. Ɓay mihraabu on ko goɗɗum on ton, madhabiha on wona goɗɗum goo. Ko ɗum waɗi lural no woodi baynal umma, hakkunde o masala ɗoo. No masala on naa Konaakiri ɗoo lurra. Ko ka aalamul islaami no fotata. Ɗum waɗi haanaa ka tigi tigi, on tigi sattina piiji goo moƴƴa. Qaala Zakariya maaki, maa o wi'i, "Yaa Maryamu, ko an yo Maryam, annaa laki haadaa, honno heɓirɗaa oo arsike mo mi tawi ɗoo?" Qaalat Maryam wi'i, "Huwa o min indillaahi, ko ka Allaahu o immori. Inna Allaaha, tabiti Allaahu, yarzuqu, himo arsika, man yashaa'u, wonande on mo o muuyi, bi gayri hisaabin, ko aldaa hasiboore." En anndi hari oo ɗoo sonnaajo ko ka juulirde o hoɗinaa, Baytul Muqaddas, Palestine to. Ko ɗon o hoɗinaa. Jooni non nde tawi saamur no waɗaa, masalan, sifa ko ko marɗen ka ɓaawo ɗuma ga, maa wi'en ko ko woni ɓaawo mihraabu on ga, tawi ko ɗon o hoɗi. No woodi wi'ɓe ɗin ñaameteeji ko woɓɓe wonnoo e addude. Woɓɓe wi'i, "Oo ñaametee on, ko waɗi haa oya lanndii mo honto oo ɗoo woni e iwde, ko ɓay no ŋalɗini." Waɗi ñaameteeji ñaamirteeɗi ceeɗu ɗin, ko ɗum wonnoo e yi'eede ɗon ndunngu. Ko ñaamirtee ndunngu kon yi'iree ceeɗu. Tawi ko Subhaanahu wa Ta'ala woni waɗde mu'jizaaji muuɗum ɗin, yaani mu'jizaaji dewtondirɗi. Ay Zakariya yi'i ɗum ɗon, o anndi henanii mo ko goonga ɗum ɗoo, ko Alla woni arsukude oo ɗoo jihu. hinaa kanko Zakariya addi ɗon. Eynole ko kanko Zakariya fawti, ɗum ɓurti mo hawnude. O annditi, o ɓeydi annditude Allah subhanahu wa ta'ala alaa ko waawata. On sey kan kadi o fewti Allah. Qaala wi, hunaalika ko ton da'a tori, ko ton du'i Zakariya. Zakariya ko ton du'i, o tori rabbahu Joomi makko. Qaala wi, rabbi Jooma habli okkan, min ladunka immorde ka maaɗa, zurriyatan geɗal, tayyibatan moƴƴo. Ko ɗum waɗi du'otooɗo, tawi tun Allah okkoran ɓiɗɗo. Ko o jibinaali ko neeɓi woo, wi'ataake tun Allah okkoran ɓiɗɗo. Ko Allah okkoran ɓiɗɗo moƴƴo. Waɗi heɓugol ɓiɗɗo wonde sinda sa heɓaano ko kata wonata. Waɗi ɓiɗɗo ma si bonirii ma, wonde ɗum no naata e groupuuji kilan. Kañum tigi mooɓa groupuuji mun ɗin ara. Au lieu yo nelde manngore ko ƴakka ma lemnere, nelde kaafa. Ma laɓi ko tufeɗaa ma soppireɗaa ka. Idan, torotooɗo woo ko waɗi qayd, Allah okkoran ɓiɗɗo moƴƴo. Allahu ɗuɗɗin ɓiɓɓe an ɓen, ɗuɗɗin arsike an on, on tigi watta ɗon barkinanaa men majji kanji ɗiɗi. Allahumma akthir ma ahli wa mali wa barik li fihima. Si barke alaa e mun haray nafoore walaa. Innaka no an Allah, sami'u du'aa'i, ko a nanoowo du'aa jaabina. O du'aa ɗoo jaabii heɲa non, ɓay Joomiraaɗo addi ɗon fa, yani ɗon e ɗon, naadathu noddi mo. Almalaa'ikatu, malaa'ika en, wa huwa tawi kanko, qaa'imun yusalli fil mihraabi. Tawi mo darii mo juula ka mihraab. Malaa'ika en noddi mo, yeetii mo, anna Allah, wonde Allah yubashshiruki, mo weltinire, bi Yahya. Déjà, hinaa wi'ugol a jibinante ɓiɗɗo. O weltinirii ma ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo on hakkee ko tawi heɓike hino innde makko nden ko Yahya. Oo ɗoo ko Allah fembi mo. Yani ko Allah addi no o wi'etee non. Ko ɗum waɗi a yi'ataa innde waande nii taqriban. Ka iwriɗaa o no fota ter. Sa iwri ka fuɗɗoode mayre e sa iwri ka darniyee mayre no fota ter. Ko gooto yaltata. Sa iwri yeeso ko Yahya, sa iwri ɓaawo ko Yahya. Aya to anndaa ko Allah fembi. Est-ce que ko ɗum ɗoo wonde miijaade wi'a wuuri? Ɓay firo Yahya ko wuuri. Firo ngon. Kono mbaaɗe mari wi'eteeɓe Yahya, eɗe mari wi'eteeɓe wuuri. E hannde eɗen ɗaa ko goɗɗum, ɗaa ko goɗɗum. Maa gootum. Musaddiqan ko goonginɗo, ko hooliiɗo bi kalimatin min Allahi. Oo ɗoo bi no waawi tawde ko ma'a. Yani mo hoolii deftere nde o wondi e muuɗum nden. Awnaaki ɗoo ko deftere hombo nde wondi e muuɗum. Ko Zakariya heɓi deftere, nde anndi Zakariya ko annabaajo. Ko deftere nde goɗɗo goo addi o jogii. Yahya le kadi, ka tigi tigi ko annabaajo. Kala han en yi'aali jantotooɓe ɓen nulaaɓe ɓen no waɗɗo ɗon Rasulullahi Yahya. Ko Nabiyullahi Yahya. Idan, deftere nde o tawino janngeede ɗon nden, oya ko lanndinoo ko ɓiɗɗo moƴƴo, o immoto ɗon tawi mo jaɓi nde entièrement nde fop, baa o wona ɗoo mo baalaga. Non nde fotata. Ɗon a wamsahu bi ru'usikum. Ay jami'a. Wa sayyidan ko o koohoo, ko naw neɗɗo jaasuɗo. Wa hasuuran, ɓe wi'i ko hiwaaɗo e heɓugol ɓiɗɗo. No gasa de sa o jombataa o hasuur ɗoo, ko ɗum ɗoo ɓuri lollude e firo hasuur o. Wa nabiyyan, ko annabaajo, mina saalihiina, tawaaɗo e moƴƴuɓe ɓen. Hay gooto waawataa wi'ude en ko kaari woni geɗal annabi Yahya on ka. Sa annabi Yahya no mari ɓiɗɗo, on mbo anndi no wi'etee? Joomiraaɗo wi'a hasuuran. Kala mo ko ɓe ɓurɓe ɗuuɗude firuɓe hasuuran on, ko ɓe tigi tigi on, o renndataa suddiiɗo. Qaala wi Rabbi jooma, o yeetaama o heɓay ɓiɗɗo. O yeetaama no ɓiɗɗo on wi'etee. Hombo yeetaa ɗum? Zakariya. Hombo yeetii mo? Malaa'ika en. Mo anndi fenaande alaa e ɗum. Kono mo faalaa tentinde. Qaala Rabbi jooma, annaa yakuunu lii, honno laatanoo lan min ghulaamun ɓiɗɗo? Wa qad balaghaniyal kibaru, hewtike lan, yottike an nayewu. Wa mra'atii, suddiiɗo an on, aaqiran, ko fiɓiiɗo, o jibintaa. Ka mi fewndi ɗoo min e ɓeyngu an, honno mi heɓirta ɓiɗɗo? Ɓay no woodi haa ka gorko hippata renndugol suddiiɗo. Fewte tanjigo haray renndidiigu lanni. Ko ɗaɗi gollata, si ɗi ɗaatii, ɗi laasii lanni. Qaala, malayka on wi'i mo, "Kadhalika Allahu." Kono wano non tigi, Allahu on yaf'alu, gollirta, ma yasha'u, kala ko o muuyi. Yani, kon ko lanndiɗaa ɗon, ɗum mettanaa Alla fii. Ɗum no welani fii Alla. Wano karamokoojo nde deftere nde mi jogii ɗoo, kanko wi'a, "Hasuran la ya'tihi dhunubu wa shahawatu darra." Ko o ko tuuyooji lorrayɗe, zunubu woni arata e makko, o hiwaaɗo e ɗum ɗon. Na o renndata. Jooma nde tafsiruure ɗoo. Hiɗan ŋalɗi, kono Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala okkete ɓiɗɗo, hara problème o alaa. Fii kala a nawyi, a hewtii ka hewtuɗaa ɗoo, ɓeyngu maa jibinaali haa hannde. Joomi maa no okkirte ɓiɗɗo nii, no ɗum ŋalɗiniri non, ko non o golliri piiji ŋalɗinɗi goo lunndiiɗi aada. Qaala Zakariyaa wi'i, "Rabbi Joomi, ij'al lii, waɗanan, aayatan, maande. Si ɓeyngu an ƴettii reedu, awa anndinan ɓeyngu an sowike. Waɗanan ko mi anndira maande ɓeyngu an sowike." Qaala Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i mo, "Aayatuka, maande maaɗa nden, aaya maaɗa on, allaa tukallima annaasa, ko nde a yewtataa yimɓe ɓen, salaasata ayyaamin, balɗe tati, illaa ramzan, si wonaa joopagol." Waɗugol nii, hara yewtere mboɓo. Siiñalgol, pet waawɗaa, a waawataa haala. Ɓeyngu maa ƴetti reedu, haala kan men jaɓitay ka. Haala maa kan. Hinaa dey hooru. Wonaa dey maanaa haaya on ɗoo. Mi yaali karamokoojo hay gooto no firi. Maanaa on ko yaa jogito gaay wowlugol. Hay fii ɗa waawi wowlugol, ko taa wowlu. Ko kanko lanndii ko anndiniree. Waɗa anndingol mo ngol, ñannde weeti tawi o waawataa wowlande yimɓe ɓe wo, waɗee, accee, yahee, aree. Ñannde ɗum waɗi o, yo anndu ɓeyngu makko sowike. Waɗi ko ɗoo suufiyaaɓe ɓen ƴetti hoorugol muumu. Hoorugol ñallal, taa kadi wowlataa. Ɗum alaa lislaam few, Nelaaɗo hooraali ɗum. Wadkur rabbaka, janto Joom maa, kasiiran, fota, ko heewi, wa sabbih, subbunnginoɗaa, bil ashiyyi, kiikiiɗe, wal ibkaari, e bimbi. Ɓe wi'aade o waawataa wowlo, kono si ko jantagol innde Alla tawi mo waawi. Mo waawi wi'ude subhaanallah, ɗum ɗon nanoto, alhamdulillah, laa ilaaha illallah, allahu akbar, ɗum ɗon mo waawnoo. Mais wi'ugol ar, yahu, addu, alaa ton. Wa id qalatil malaa'ikatu, anndu man malaa'ikaaɓe ɓen no, yaa Maryamu, ko an yo Maryam, inna Allaha, tabiti Allahu, stafaaki, o suɓike ma, wa tahharaki, o laɓɓinii ma, wastafaaki, o suɓike ma, ala nisaa'il aalamiina, e dow suddiiɓe aduna on fow, fewndo nden ñande. Allahu yiɗii ma ɓuri ko yiɗi suddiiɓe aduna on fop. Jooni ɓay, si Alla yiɗii goɗɗo, ko non ndi gollanta Alla? Wonaa katoliki ɓen sikki ko jombugol on tigi, si ko debbo. Joomiraaɗo noddi ma, "Yaa Maryam, qunuti." Maryama, ɗofto li rabbiki joom maa. Wasjudi, sujju. Warka'i, ruƴƴu. Ma'ar raaki'iina, wonde e ruƴƴooɓe ɓen. Oo ɗoo sonnaajo mo yamiraa julde jamaa. Juldugol e worɓe ɓen. Kay kadi ko ɗum feewani mo. Waɗi non kanko, o maraano hoɗo to, ka hoɗaa ton. Suudu makko ndun ka juulirde woni. Ko nder mayre o hoɗi. Si oo ɗoo wi'aama yo juulude e duhi ɓen julde jamaa. E hino ko okkitiraaɗo ka juulirde yo gollan Alla. Wonaa wasi mo mari moodi ko kipa golleeji mum sakko wi'e, "A ata yahu julde jamaa, na mari moodi e ɓiɓɓe ko kipa." On anndi haray ɗoo fawaaka ko satti ka. Waɗi a ruƴƴu sujji. Ko ɗum waɗi kadi ɗe lanndoo haqqillaaji men, pourquoi chrétien ɓe ruƴƴataa sujjataa? Ayno ka Bible ruku e sujuudu kadi. Même montaade woodi ɗon hannde. Kamɓe ko fewtondirgol juula. Paapo on fewta jamaa on, jamaa on fewta paapo on. Kamɓe qibla maɓɓe on ko tiiɗe maɓɓe ɗen, mo kala fewta oya. Hein? Ko yo Subhaanahu wa Ta'aala yamirnoole Maryama mo ɓe wi'i hiɓe teddini on, hiɓe witiri ɓaawo muuɗum. Ko yo ruƴƴan Allah Subhaanahu wa Ta'aala o sujjana mo. Julde alaa, taqriban alaa ko julde tigi tigi, nde alaa ruku e sujuudu. Zaalika, oo qissa janngaaɗo ɗoo, Min anba'il ghaybi, mo tawa e habaruuji wirniiɗi ɗin. Nuhihi, meɗen wahyina mo ilayka, haa e maaɗa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta, laatanooki, ladayhim, hiɗa ka maɓɓe, ka Zakariya en, ka Yahya en, ka Maryama en. A tawan a yahaano ka maɓɓe, a wonaano ka maɓɓe, a wuuraa fewndo on tuma. Wa ma kunta ladayhim id yulquna, fewndo ɓe ferotoo, aqlamahum, karambi maɓɓe ɗin, ayyuhum, ko hombo e maɓɓe, yakfulu Maryama, fawtotoo Maryama. En anndi ne'ugol Maryama, Zakariya ƴettaaka tun wattaamo e sooke makko teddinaa ena ne'u. Mo kala hari no faalaa ne'ude oo ɗoo ittanaaɗo ko gollana Allah. Tawno bee ɓe waɗa urɓa, mo urɓa on ƴetti, woɓɓe waɗi urɓa, tawi ko karambi fereteeɗi, urɓa on ƴetti Zakariya. Zakariya yaade makko ne'ugol mo. Allahu tabaraka wa taala wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam alaano ɗon. Wa ma kunta ladayhim, a tawanooka kadi ka ɓe won ɗon, id yakhtasimuna, fewndo ɓe yeddondirayno mo kala wi ko kañun ne'ata, haa ɓe waɗi urɓa on. Ɗun ɗoo ko no seedintinta? Oo qissa ko no faametee e makko, ko no seedintinanta en? Ko Alla nuli nulaaɗo. Id qalatil malaikatu, mane malaikaaɓe wi'no, ya Maryam, inna Allaha, tabiti Allah, yubashshiruki, mo weltinde, bi kalimatin, konngol, minhu, immorngol ka makko, ismuhu, innde maggol, Almasihu Isa bnu Maryam, wajihan, ko jon jaahu, ko tedduɗo, fid dunya, aduna, wal akhirati, ka laakhira, wa minal muqarrabina, ko e ɓannaaɓe ɓen o tawa. Haray non, oo ɗoo kadi kalima, bi kalima. Ya Maryam, inna Allaha yubashshiruka bi, yaani hiɗa heɓude ɓiɗɗo. Kono ko honɗun wonata sabu ɓiɗɗo on? Ko kun, ko ɗun formata mo, ko ɗun laatinta mo. Fayakunu, o wona. Wonaa himo weltinirde ma konngol makko ngol, ko kañun wonoyde woni e ɓiɗɗo on. Hinaa konngol ngol wonata ɓiɗɗo on. Kono ko konngol ngol woninta ɓiɗɗo on. Ko konngol ngol laatinta ɓiɗɗo on. Ko ɗun chrétien ɓen fewndo, no woodi e maɓɓe jannguɓe Qur'an, ƴoƴuɓe. Ɓe ara ɓe nayi haala goɗɗo ko e honɗun tawa? A waawataa yeddoyaa ko e sifaaji makko ɗin. Ɓe ƴami Iisaa ko konngol Alla. Tawi ko konngol Alla, haray ko Alla, kaa hinaa Alla? Haray ko Alla. Idan hinaa o konngol Alla. Ko woodirɗo sabu konngol Alla. Hinaa non Iisaa tun woodiri sabu konngol Alla. Kala ko woodiri ko sabu konngol Alla. Ko bee julɗo faama ɗun moƴƴa. Maa ɗun non so a fotti, ɗon ɓe majjinta. Maa yedda Qur'aana on. An tigi yedda aqiida maa on. Li'anna kalaamallaahi min sifaatihi. Iisaa ko o laatorii ko sabu kun. Wonaa wasi ko kun on laatii Iisaa. Etoɗen haa faamen ɗon. Ko kun on laatini mo, wonaa kun on laatii mo. Parce que woodini e woodi ko piiji ɗiɗi non. Ko bi kalimatin. Sabu konngol minhu immorngol ka Alla, ngol Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala kun. Ismuhu, innde ko konngol ngol ko formi kon, ko ngol laatini kon, Almasiihu Iisa bnu Maryam. Wajihan ko jon teddungal fi dunya wal aakhira, wa minal muqarrabiina, ko e ɓannaaɓe ɓen ka hoɗidoygol e Alla subhaanahu wa ta'aala janngo yawmal qiyaamati o tawa, maanaa ka aljanna toowuɗo, o tawa hoɗoyooɓe ton ɓen. Wa yukallimu nnaasa, mo yewtida e yimɓe ɓen, fil mahdi, ka o woni penu ɗon. Wa kahlan, e nde o woni ƴaɗɗurmaajo. Ko ɗun wi'etee o feƴƴii sagata ko hewtaali mawɗo. Wa mina saalihiina, ko e moƴƴuɓe ɓen o tawa. Mahdan, ɗon ka o muynata ɗon. O noddoya ɓe, o yewtida e maɓɓe saanga nde woni mawnuɗo. O heɓi doole, o heɓi cukankaaku, o yawti ɗun ɗon, o wonoyi ƴaɗɗurmaajo, puisque on saa'i woni annabaajo kadi. Wa kahlan. Qaalat, nde Maryama yeetaa ɗun ɗoo, Maryama wi'i, Rabbi Jooma, annaa yakuunu lii, ko honno laatorantammi waladun ɓiɗɗo, wa lam yamsasnii, meemaa lan, basharun neɗɗo. Puisque ko anndaa kon, aada on, ko gorko e debbo jommbindirta, ɓe renndida, non ɓiɗɗo heɓoo. Min non mi alaa moodi, mi saataa kadi heɓude moodi. Ko honno mi heɓirta ɓiɗɗo? Qaala, malayka yottinɗo on wi'i, kadaaliki, ko wano maa tigi, Allaahu yakhluqu maa yashaa'u, Alla tagirta e mun kala ko faalaa. Naa bee goɗɗo yottoo goɗɗo si Alla no faalaa tagude, si o taga. Même fii ko laawol ngol non. Idaa qadaa, so o ñaawii amran ñaawoore, fa innamaa yaquulu lahu, anndu ko wi'ata ko o ñaawi kon, kun wonu, fa yakuunu wona. Ɗun non o ñaawi a heɓay ɓiɗɗo. Ko kun tun o wi'oyta ɓiɗɗo on formo. Wa yu'allimuhul kitaaba, Allah anndina mo deftere nden. Wal hikmata, e faamu mayre on. Wat tawrata, annama tawrata ara jippinoonde ado makko. Wal injiila, injiila jippiiɗo e makko on. No waawi kitaaba arano on ɗoo, tawa ko ɗeri ado injiila o jonna. No waawi kitaaba arano on ɗoo ara ko waawugol winndugol, hari o waawataa winndugol. Wa rasulan, ko nulaaɗo, ila bani Israil, faade e bani Israila pet. O jokki Iisaa hara naa bani Israila yankeejo, hara o jokki mo o nulaaka e mum. Ka Biibul nii, ko winndi ton ko, "Inni ursiltu ila bani Israila dalla." Ko ɗum woni ka Biibul ton. Ko mi nulaa min, ko mi nulaaɗo haa e bani Israa'iilayankeeɓe majjuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi sa tugganii ɗon hondu, wiiɓe no jokki, tawi ko no pullo Fuuta ɗo, masalan, ma ɓaleejo, ma africainjo, ko nande ɗum, tawi na Israa'iilayankeejo, a ɗon on ma poto seeɗa ko jaabo ma. Ko waɗi ɗon ko bani Israa'iila pet Iisaa nulaa. Inni rasulun ila bani Israil, wa rasulan ila bani Israil. Anni min kadi ko goonga ji'tukum mi addani on bi ayatin mu'jiza min rabbikum immorɗo ka Joomi mooɗon. Inni no min akhluqu lakum miɗo tagana on ka min at-tini immorde e loope. Ka hay'ati tayri ko awa mbaadi sondu. Ko ɗum woni ƴetta loope ɗo mi monda ɗe haa awa mbaadi colum. Fa anfukhu mi watta fiihi e majje. Fa akun ɗe laato tayran sondu bi idnillahi duŋayee Allahu. Kono mo qirritaade na kanko woni waɗde ko Allah woni waɗde. Mais ko hawnir ɗum luttuɓe ɓe yo convainc ko mo jaɓa mo. Wa ubri'ul akmaha, miɗo woɗɗintina nawnaare ɓe ɓe anndanɗaa hoore maa jibinaama tawi yi'ataa. Mi pottina nawnaare nden ɓe waawa yi'ugol. Wal abrasa e barasa, ɓe nawnuɓe barasi haa kolle ɗin taƴi. Miɗo pottina nawnaare nde maɓɓe barasi on iwa few. Wa uhyil mawta, miɗo wurnita mayɓe ɓen. Ɗii ɗoo tati non miɗo waɗa ɗi bi idnillah. E duŋayee Allaahu. Wa unabbi'ukum, miɗo yeeto on, bima ta'kuluna, kon ɗon ñaamuɗon. Kon on ɗon ñaamude, ma tadakhiruna, kon ɗon wonɗon marde fi buyutikum, ka cuuɗi mooɗon. So on fotti kadi, o wi'ay an ko maaro e poti, masalan, ñaamuɗaa, oɗa ko ketun, e misal, an ko gerto, tawa ko ñaamuɗaa ka reedu kon, hiɗa mari ka suudu huunde kaari, huunde kaari kadi. Mo anndi ko wirnii seeɗa ka, yo yar no woodi ko yeetoo mo. Qur'aana on no seetti, "Wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus." Nabi Jibril no ɗon. Ɗum ɗon no waawi yeetaade mo fottataa ɗo, ko woni kaari ñaami, ko woni kaari o mari. Inna fii daalika, woni ɗum ɗon kadi, la aayatan lakum, maande wonande on onon bani Israa'iila, ko jaɓiron o, in kuntum mu'miniina, so tawi kon gomɗinɓe. So tawi on jaɓuno Muusaa ko goonga, on jaɓay oo ɗoo kadi. Kono est-ce que ɗum waɗuno ɓe jaɓi Iisaa? Faalaaɗo anndude ɗum, so ɓe jaɓuno, si ɓe jaɓaano, o jannga qissaaji maɓɓe ɗo, yakko on ɗum ɓe miijino e Iisaa. Si Allaahu pottini Iisaa addi nan neɗɗo maɓɓe goo, ɓe rewni e makko ko ɓe faalno rewnude e Iisaa kon. Haa kon ɗo hannde ko ɗon ɓe jogii Iisaa. Wa musaddiqan, ko goonginɗo lima bayna yadayya, ɗen wonɗe yeeso, wa musaddiqan. O wi'i oo ɗoo ko goonginɗo lima bayna yadayya, miɗo goongini ko ari yeeso an ko mina tawraati, immorde Tawreeta on. Wa li uhilla lakum, e fii yo mi daginan on ba'da alladhi, yoga e ɗum, hurrima alaykum, ko harminanoo e hoore mooɗon. Hara ɗon harminanaa piiji sabu bewre mu'un nden. Fa bi zulmihim, sabu tooñe bani Israa'iila, harramna alayhim ma dakara Allahu jalla wa ala fi suratil An'am. Ko Joomiraaɗo janti kon harminanii ɓe, ɓen anndi ko sabu tooñe maɓɓe ɗen e bewre maɓɓe ɗen. Non hari on sanction ɗon, Iisaa no tawa ko addi mo ittugol on sanction ɗon, ko bani Israa'iil sanctionanoo. Fii yo mi daginan on yoga e ko harminana ɗon. Tawi ko harminana aslan naa fii Alla no añi ɗum ɗon. Ko sabu yaggingol on. Anngal needi ko waɗɗon mo kon. Wa ji'tukum, mi addanii on bi ayatin, maande, min rabbikum, immorde ka Joomi mooɗon. Ko anndiron ko mi nulaaɗo. Fattaqullaha, reenee Allaahu, wa ati'uuni, ɗoftoɗon mi. Inna Allaha, tabiti Alla, rabbi, kanko jeyimmi, kanko woni Joomi am. Wa rabbukum, kanko jeyi on. Fa'buduhu, rewee mo kanko tun. Fa'budu, rewee hu, kanko. Tawa rew goɗɗum goo ko hinaa kanko. Haada, rewgol Alla tun, siraatun mustaqiimun, ko laawol feewngol ngol non. Falamma ahassa Iisa, nde Iisa so'unoo, minhum, e maɓɓe kamɓe bani Israa'iila, al-kufra, keeferaagu, wonde ɓe jaɓaali mo fes. Qaala, o maaki, man ansaari, ko mbo wallatammi, ilallaahi, faade e diina Alla kan, ko mbo tawtatammi men daranoo diina kan. Qaala al-hawaariyuun, yewtideteeɓe makko ɓen wi'i, nahnu, menen, ansaarullah, menen woni wallooɓe Alla ɓen. Amanna billahi, men gomɗini Allah, washhad, seedito, bi annana, menen, muslimuuna, ko men jebbilaniiɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana, ɓe wi'i, Joomi amen, amanna, men gomɗinii, bima anzalta, ko jippinɗaa ko, wattaba'na rasula, men jokkii Nulaaɗo maaɗa on, faktubna, winndu men, ma'a shahidina, wonde e yamɓe shahid. Tawi henanii ɓe, ɓee ɗoo yana e hoore maɓɓe. Wa makaru, Bani Israa'iila fewji feere bonde e hoore Iisaa, warugol mo, warira mo no yiɗen no pandiraa ni. Wa makara Allaahu, Alla fewji goɗɗum goo, tawi ko goɗɗo e maɓɓe wattirtee place on. Iisaa sortoo yaha ka Joomi muuɗum. Wallaahu, tawi Alla, khayrul maakiriina, kanko ɓay ɓuri waawde montude kuu. Sa montii, Alla montii, ko maa ko wirtata. Yaani sa turi, Alla turi, ko gantayru Alla ndun nanngata. An gantayru maa ndu wirtay, nanngata hay huunde. Wa makaru, wa makara Allaahu, wallaahu khayrul maakiriin. Mais ino fottana Alla torotaake o sifa makko ɗo, wi'ugol yaa maakiru, Alla torotaake ɗon. Waɗi ɗo ko noone golle maɓɓe ɗen o yotti e hoore maɓɓe. Id qaala Allaahu, annditi ɗum nde Allaahu wi'unoo, yaa Iisaa, ko an yo Iisaa, inni min mutawaffiika, ko mi tamoowo ruuhu maaɗa on. At-tawaffi, tamugol ruuhu ɗo, naa warugol tun wi'etee tamugol ruuhu. Allaahu yatawaffa al-anfus hiina mawtiha, wallati lam tamut fi manamiha. Ɗi fof ko tawaffi ɗi wi'etee. Sa ɗaanike, ɗum ko wafaatu non. Ɗoyngol no wi'ee wafaat, Allaahu yatawaffaakum fil layl. Ha? Yatawaffaakum fil layl. Ɗoyngol ko wafaatu wi'etee. Maayugol no wi'ee wafaat, ɗaanagol no wi'ee wafaat. Kalimaaji ɗin no kafi, ɗi ɗin non ɗi kafi. Ɗoo non ko wafaatu ɗoyngol ngol woni ɗoo ɗen, ko Allaahu woni ɗanninoowo ma. Ko an Iisaa. Wa raafi'uka, kanko woni townoowo ma, ilayya, ka an. Tuma nde Subhaanahu wa Ta'aalaa wi'unoo ɗum Iisaa, min, ɗum ko Allah Subhaanahu wa Ta'aalaa. Mi ɗanninte, mi towne ilayya. Ɗum no holli Allah ko dow woni. Naa ɗo wayno mi joltine ka. Mais wa raafi'uka ilayya. Mi towne ka an. Wa mutahhiruka, ko min woni laɓɓinayɗo ma, min alladina, immorde e juuɗe ɓen, kafaru, yedduɓe. Ɓe faalteeɓe ma henndaade jiiɓa, ko min salotoo ɗum. Wa jaa'ilu alladina, mi waɗa ɓe, ittaba'uka, jokkuɓe ma, fawqa alladina, senngo ɓen, kafaru, yedduɓe ma, ila yawmil qiyamati, haa ɲande darngal. Bani Israila ko faalno waɗde kon laataaki. Ɓe ɓurti kadi jaasude. Summa ilayya, hewti ko ka, marji'ukum, woni artirde mooɗon nden. Fa ahkumu, mi ɲaawa, baynakum, hakkunde mooɗon, fii ma kuntum, fii ko laatoɗon kon, fii e muɗum, takhtalifuna, hiɗon luutondira. Fa amma alladina, amma ɓen, kafaru, yedduɓe, fa u'adhibuhum, mi letta ɓe, adaban, lette, shadidan, sattuɗe, fi dunya, aduna, wal akhirati, e laakhira. Wa ma lahum, alanaa ɓe, min nasirina, immorde walloowo, ɓay naa Allah wallay ɓe, hinaa goɗɗo goo heɓoto hande kadi si hinaa Allahu. Wa amma alladina, amma ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihat, ɓe golli moƴƴuɗi ɗin. Fa yuwaffihim, timminana ɓe, subhanahu wa ta'ala, ujurahum, joddiiji maɓɓe ɗin. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, yiɗaa tooɲooɓe ɓen. Zalika, ɗum ɗon, on qissa mo men wowlan maa ɗon kadi, natluhu, meɗen jannga mo, alayka, e hoore maaɗa, ya Muhammad. Minal ayat. No tawa e aayeeje, yani tawa e maandeeji moolanaaɗi ko a Nulaaɗo. Wa dhikril hakim, ɗum kan tawa e Alqur'aanaare ɲeɲɲaande nden. Aayeeje laaɓuɗe. Ɗum Qur'aan no fii mari ayatun mutashabihat, no mari ayatun muhkamat, no mari kadi fihi ayatun muhkamatun wa ukharu mutashabihat. Kono waɗi hawtitugol ɗum ɗon, ko ɓen ɗon tigi muuti seeɗa. Inna masala Isa, tabiti misal Isa, indallahi, ka Allah, ka masali Adama, no wa misal Adama. Puisque wi'ugol ɗo, si tawi Isa na Allah woni ben makko, ko hombo non woni ben makko? Hay gooto. Est-ce que goɗɗo wona be heɓa ben si tagee? Si en wi'i, hii, a, ko woni ben Adama? Ɓe ko woni ben Hawwa? Ay, Allah no waawi tagude sans baaba, sans neene. Na ɗum ko woni neen jibinɗo on Adama, neene makko? Ma won ɗon neene Hawwa, o jibinɗo on Hawwa, o kadi senngo neene yaagal, ko hombo? Kanko on ɗo Adama o taga. Ina Joomiraaɗo no waawi tagugol hara neene alaa, baaba alaa. Ko waɗi Subhaanahu wa Ta'aala wi'i no ɓattondiri, ko misal gootum fayda, ko ɓay tun oɗa kan Iisaa neene on no woodi. Ko Adama ɓuri hawnude. Waɗi Adama kan khalaqa, Allah tagi mo min turabi, modde mbullaari. Ko mbulla pet. Neene on tawaaka. Summa qaala lahu, Joomiraaɗo hooti wi'i mo, kun, wonu, fayakunu, o woni. Ko kun gollata. Golle subhaanahu wa ta'aalaa ɗen ko kun non gollata ɗe. Al-haqqu min rabbik, goonga on no immorii ka Joomi maaɗa, falaa takun, wota laato, minal mumtariina, tawaaɗo e sikkitiiɓe. Goonga on immorɗo ka Joomi maaɗa, jogito mo, wota sikkito mo. Faman haajjaka, kala wenjuɗo ma, fiihi, fii oo ɗoo goonga, min ba'di, ɓaawo maa, jaa'aka, ari e maaɗa, minal ilmi, immorde e ganndal Alla ngal, Alla jippinii ganndal mun ngal tigi haa e maa. Yedduɗo ɗun darti o, faqul, wi'u mo, ta'aalaw, aree, nad'u, nodden, abnaa'anaa, ɓiɓɓe amen ɓen, wa abnaa'akum, e ɓiɓɓe mon ɓen, wa nisaa'anaa, e rewɓe amen ɓen, wa nisaa'akum, e rewɓe mooɗon ɓen, wa anfusanaa, e wonkiiji amen ɗin, wa anfusakum, e wonkiiji mon ɗin. Summa nabtahil, hooti fonten juuɗe ɗen haa ɗe foccoo las, toroɗen. Fa naj'al, waɗen, la'natallaahi, kuddi ndi Alla huɗi, alal kaadibiina, e dow fenuɓe woo. Al ibtihaal ko fontugol juuɗe ɗen fewnde no du'oo. Anndi du'aa no mari qualitéji, no woodi goɗɗum ko a fonto few, no woodi goɗɗum ko yaa addu takko ma, no woodi goɗɗum ko takko wuddu ndun ley gaa ɗoo. No woodi goɗɗum naa yaa fonto juuɗe ɗen few. No woodi goɗɗum ko a fonto juuɗe ɗen kono ka hoore koyɗe ma sappoɗaa honno ɗum wano ka tayyaaji. No mari marhalaaji. Ɗon Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam nodduno ɓe. Kono ɓe nootanooki, tawi ɓe susta. Inna haadha, tabitii ɗum ɗoo, lahuwal qasasul haqq, wallaahi ko qissa goongaajo on nii, naa ko nasaara wowlata e defte muuɗum woni goonga, eyno goonga on. Wa maa min ilaahin, alaa reweteeɗo go'o, illa Allaahu, so wonaa Allah, e hoore goonga, wa maa min ilaahin, reweteeɗo e goonga alaa, illa Allaahu, so wonaa Allah. Si rewaama hara wonaa Allaahu, haray ko meere rewaa. Wa inna Allaaha, tabitii Allaahu, lahuwal aziizu, wallaahi kanko woni fooluɗo on, al hakiimu, ñeeñuɗo on. Fa in tawallaw, si on huccitii ɗum ɗoo, on salike, fa inna Allaaha, pellet Allaahu on, aliimun, ko annduɗo, bil mufsidiina, bonnayɓe ɓen. Qul, wi'u ɓe, yaa ahlal kitaabi, ko onon yimɓe deftere nden, ta'aalaw, aree, ilaa kalimatin, faade e konngol, sawaa'in, fotayngol, baynanaa, hakkunde amen, wa baynakum, e mooɗon. Allaa na'buda, ɗulle konngol ngol, ko wota en rewu, illa Allaha, so wonaa Allah. Wala nushrika bihi, wota en kafidu Allah shay'an, hay e huunde. Wala yattakhidha, wota jogito, ba'duna, woɓɓe men, ba'dan, ɓe, arbaaban, rewete, min dunillahi, gaanin Allah. Fa in tawallaw, so on ɗuurike, fa qulu, wi'ee onon julɓe, Joomiraaɗo yami julɓe yo ɓe wi'u, ishhadu, seeditee onon ɗuuriiɓe ɓen, bi anna, menen julɓe ɓe, muslimuuna, ko men jebbilaniiɓe ko Allah tun rewetee. Haray ko men jebbilaniiɓe ko Allah subhanahu wa ta'ala tun woni ko rewetee. Yaa ahlal kitaabi, ko onon ɓe deftere nden, lima, ko fii honɗun, tuhajjuuna, wenjirton, fii Ibrahim, fii Ibrahim. Fii mo kala no wi'a menen Ibrahima ko Ibrahima amen. Wa ma unzilati tawrat, Tawrata jippinaaka, wal injilu, e Linjiila, illa min ba'dihi, si wonaa ɓaawo makko. Afala ta'qiluuna, on haqqiltaa? Hari Ibrahima feƴƴii haa neeɓi si ɗun jippii. Kono no wi'irton Ibrahima ko Ibrahima mooɗon. Haa antum, hey onon, haa'ulaa'i, ɓee ɗoo yimɓe, haajajtum, hiɗon wenjude, fii maa lakum bihi ilmun, ko marɗon ganndal e mun, ko annduɗon kon on yeddondirii e mun. Falima, ko fii honɗun, tuhajjuuna, wenjirton, fii maa laysa lakum bihi ilmun, ko alanaa ganndal, ko annduɗaa kon tigi laaɓanaali ma, tawi bee yeddondireɗaa, ko honno wowlirtaa fii ko a anndaa kon? Tawraata e Injiila. Yimɓe Tawraata ɓen fottaali e Tawraata, ko deftere jippiinde e maɓɓe, hiɓe anndi nde, ɓe janngi no laaɓani ɓe. Wa hum ya'qiluuna, no wonani ɓe tawde ka haqqille, haa so wasi ko kañum fenndi haqqille ɗen. Injiila on no ɗon, himo laaɓi, ɓe wenjondirde e makko, yeddonde. Ko fii honno ɓe wowlita fii Ibraahiima mo tawata on ɗon feƴƴiino? Haade ɓe geroo no ɓe faamira ko ɓe jogii ɗon kon. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i, onon ɗoo, ɗon wenjude ka marɗon ganndal, ɗon yeddondiron. Ko fii honɗun wenjanton, yeddondiron ko on alanaa ganndal mun kon? Haɗi heɗoɗon Alla yeetoo on, wallaahu Alla ya'lam, Alla no anndi, wa antum onon laa ta'lamuuna, on anndaa. Maa kaana Ibraahiim, Ibraahiima laatanooki yahuudiyan, alyahuudiyankeejo, walaa nasraaniyan, wonaa annasaarayankeejo, walaakin kono kaana o laatoke haniifan, seluɗo ellaaji, musliman, jebbilanii Allaahu, wa maa kaana o laataaki minal mushrikiina, tawaaɗo ɓe shirkooɓe kadi wonɓe pentude ɗoo suudu Kaaba ndun, joƴƴina sanamuuji, wa kadi ko e diina ben mun Ibraahiima wonnoo. O tawaaka e yahuudu, o tawaaka e nasaara, o tawaaka e mushriki Arab. Innamaa kaana musliman. Idan huwa abuuna. Huwa alladhi sammaana al-muslimiin. Julɗo no haani mantorde lislaam muuɗum on. O weltora ɗum. Sabu non ko wona e ɗaɓɓeede o jogii. Mo kala no wi'i ko kañum jogii, tawi non ko an julɗo on jogii. En duwaaka welsindaade hay ka nde kaŋŋeere. Annabi Ibraahiima wonaa yahuud, wonaa o nasaara, wonaa o mushrik. Innamaa kaana haniifan muslima. Inna awla nnaasi, ɓuri foddude yimɓe ɓen fof, bi Ibrahima, annabi Ibrahim, lalladina, ko ɓe, ittaba'uhu, jokkunooɓe mo, sahaabaaɓe makko ɓe wondunoo ɓen, ko ɓen ɓuri hanndude e wiide minen ko ɓen Ibrahima yankooɓe. Go'o. Wa haadha nabiyyu, e o annabaajo ɗo mo sali ɗon. E oo ɗoo kadi. Walladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe o annabaajo ɗoo. Wallaahu, Alla, waliyyul mu'miniina, kanko fewjanta, kanko ardantoo gomɗinɓe ɓen ko ɓe waɗa e ko ɓe wi'a. Waddat, yiɗi, taa'ifatun, fedde, min ahlil kitaabi, tawaande e yimɓe deftere nden, law yudilluunakum, hara ɓe majjinayno on, onon ɓee julɓe. Ko ɗun waɗi si ɓe immini e men qualitéji bus, mollooɗe buy, ko yoola en. Faaleede yen majju. Ittude porto fuɗɗi bugaade e meɗen, mollooɗe, mollooɗe ko yoola en. Yahuudu fewndo Nelaaɗo, ilaa yawmina haada ɓe fowtaaki. Ɓe fowtaaki de. Ɓe imminanino en orientalisme. En anndi sukaaɓe men janngooɓe lekkol buy ko ɗon majjiroyi. Orientalisme. Ɓe addani en missionnaire. Ɗum ɗon no gollude ilaa yawmina haada. Ko ɗum waɗi hannde no woodi ɓiɓɓe julɓe ɓe tawata toɓɓantaake aduna. Alqur'aan. Fii honɗun ka ɓikkun kun waawi wowlude seeɗa, heɓi duuɓi 4, hikun naadeede ka jardin d'enfants. Kun jonnee ɓee ɗoo, jogiiɓe de si o majjinay en. Kun naadee ɗon, si kun janngii ɗon seeɗa, kun jogee ton few, haa kun gayna jardin d'enfants on, kun naata lekkol. E lekkolji ɓee ɗin, ko kamɓe ne'ata ton déjà, hay an mawɗo makko on ɓe wallitoto ma ka suudu seeɗa. Wonde sukkar arante seeɗa, wonde saakoy maaro arante, wonde 100 dollars hewtete. Tawa jooni kankun on kun tippataa ka maa few, ko si ɓe ne'ii kun ittude bimbi haa kiikiiɗe, haa ñalorma. Ɓe naɓa kun, kun su'a ballon haa ka tata naange ngen heli o, ɓe arta ko jannda ko, ɓe janna kun kadi ko majjinta kun kon haa kiikiiɗe, ɓe jogoo o ɗoo haa o yalta université. O toɓɓanaaka. Kono o watta Qur'aana ɗon e yeeso. Wa maa yudilluuna, ɓe alaa e majjinde, illa anfusahum, si wanaa hoore maɓɓe, wa maa yash'uruuna, ɓe saandude. Waɗi bakkaatu ɗum ɗoo fof, kamɓe rondoytoo. Yaa ahlal kitaabi, ko onon ɓe deftere nden, lima, ko fii honɗun, takfuruuna, yeddirton, bi aayaati llaahi, aayeeje Alla ɗen, wa antum, tawi le onon, tashhaduuna, hiɗon seeditaade wonde ɗee aayeeje pellet ko ɗe goonga, Nulaaɗo on ko Nulaaɗo. Yaa ahlal kitaabi, ko onon yimɓe deftere nden, lima, ko fii honɗun, talbisuuna, ɓornirton, al haqqa, goonga on, bil baatili, meere, ko fii honɗun ƴettirton dolokke meerenteeje, ɓornon goonga on, fii yo goonga on, awa kaanu, o wa'a wa meere. Wa taktumuuna al haqqa, suuɗon goonga on, wa antum, onon, ta'lamuuna, hiɗon anndi ko goonga on ɗon e suuɗude. Sabu salagol nulal Nelaaɗo ko suuɗugol goonga. Ko ɗum hannde o al jihaadu fi sabilillahi, pellet ko suuɗugol goonga. Fewtugol Ka'aba on, wonande o wonugol qibla ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Yahuudu no anndi ko goonga. Goongaaji ɗin no ɗuuɗi ɗi ɓe anndi fii muuɗum. Mais ɓe anndi ɗum jiiɓini ɗi suuɗi, faamini ɗum ko huunde kaanal nden. Muhammad déjà wonaa Nelaaɗo ko, déjà hay innde makko nden Muhammad, ko neɗɗo mo alaa mawɓe, si gooto anndaa ka o iwri maa ka o heɓira, wi'a mo Muhammad. Kamɓe ko ɗum woni pentir ko ɓe woni e pentude diina Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Woɓɓe ɓe wi'a déjà ko annabaajo tigi goy, kono ko Aarabu tun o nulaa e muuɗum, wano woniri non kamɓe Muusaa ko e Bani Israa'iila tun, ila aakhirihi. Jiiɓugol goonga. Wa qaalat, wi'i, taa'ifatun, fedde goo, min ahlil kitaabi, tawaande e yimɓe deftere nden, aaminuu, gomɗinee, billadii, ɗum, unzila, ko jippinaa, alal ladiina, e dow ɓen, aamanuu, gomɗinɓe, wajhan nahaari, telen bimbi on. Yaani aayeeje jipporɗe bimbi ɗen, yaye gomɗinon ɗe. Wakfuruu, yeddon, aakhirahu, jipporɗe kiikiiɗe ɗen. La'allahum yarji'uuna, wonde ɓe murtay. Anndergol tawte tawa, e ɗoo ko goonga. A weltoto kisan si ɗa hoolinoo neɗɗo on. Si o yayti haa, e min mi sikku non, no ɗum kono heen taw, so ɓe alaa e ɗum, nan mi yehi. Ɗum liɓay maanaa maa on. Sa wattanaali yila. Yahuudu, ɗii politikiiji fof ɓe golliray e ittugol en e diina. Jaɓee goɗɗum, saloɗon goɗɗum. Wonno ɓe murtay, yarji'u. Woɓɓe maɓɓe, "Wala tu'minu, wota on gomɗin, wota on hoolo, illa liman tabi'a, sena on jokkuɗo diina kun, diina mon kan." Qul, yeeto ɓe, "Innal huda, tabitii peewal ngal, hudallahi, ko peewal Alla ngal, yahdi, innal huda, tabitii peewal ngal, hudallahi, ko peewal Alla ngal, an yu'ta." Oo ɗoo ko ko ɓeyditaa nder gaa. Qul innal huda hudallah, bi maana ko huunde lombaande. Ko ɓay ɓe inni wota on jokku hay gooto sinaa o jokku diina mun kan. Joomiraaɗo jaabii ɓe ko woni peewal goonga ngal, ko peewal Alla ngal, ko ɗum Muhammadu addi, sallallahu alaihi wasallam. Mo yiltitaade non e ko ɓe woni e wowlude kon. Ɓe wi'i, "An yu'ta, wota on jaɓu goɗɗo no addi ko diina goonga. Wota on jaɓu ɗum haa nde goɗɗo okkete, an yu'ta ahadun. An yu'ta ahadun, haa nde goɗɗo okkete, misla ma utitum, sifa ko okkaɗon kon." Ɗoo ko ngañanaandi. Haa nde goɗɗo heɓata teddungal ngal heɓuɗon ngal, wota on goonginoy ɓe. An yu'ta, haa nde okkete ahadun goɗɗo, misla sifa ma utitum ko okkaɗon kon. Aw yuhajjukum, maa ɓe yeddondira e mooɗon, ɓe foola on inda rabbikum ka Joomi mooɗon. Onon tigi haray ɗon anndunoo ko goonga ɓe woni mum. Wota on qirrito ɓe. Ɗum ɗoo ko nanngitagol nii haa laaɓa e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, wi'u ɓe, innal fadla, tabiti ɓural ngal, biyadillahi, ko e juuɗe Allah ngal woni, yu'ti, mo jonna ngal, man yasha'u, mo muuyi. Wallahu, Allah, wasi'un, ko yaajuɗo dokkal, alimun, annduɗo. En anndi Yahuudu no joganii julɓe ɓen politikiiji buy fii ittugol ɓe e diina maɓɓe kan dartoo. E sakkagol diina kan wota ka hewtu yimɓe go'o. Hay so tawii wonaa ɓe Yahuudu e Nasaara, hara ko rewooɓe sanamu, sakkooɓe wota ɓe jaɓu diina Lislaam, ɗaɓɓana ka ayibeeji. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko ɗum waɗi si haɗi ɓe. Yakhtassu, Allah no hertinana, bi rahmatihi, yurmeende makko nden, man yasha, wonande on mo muuyi. Wallahu, Allah, dhul fadlil azim, ko jom ɓural mawnugal. Wa min ahlil kitaabi, no woodi e yimɓe deftere nden, man in ta'man, on mo hoolotoɗaa, halfinaa mo, bi qintaarin, jawdi ɗuuɗundi, hay si ko konti banque maaɗa on, yu'addihi ilayka, o jonnite haa laaɓa. Wa minhum, no e maɓɓe, man in ta'man, on mo tawata sa hoolike a jonni mo, bi diinaarin, diinaaru gooto, laa yu'addihi ilayka, o jonnitataa ma ɗum, illa ma dumta alayhi qaa'ima, si wonaa sa darike a duumike e hoore makko. Si naa sa ƴettu avocat dari ɗon justice, ceppir ɗon haali ɓuɗa, a hettata. Hannde kon yahuuduyaagal ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen. Buy ɗoo si joganike ma wuundu, on hewtoy justice. Ɗum ko jikku yahuudu non. Ɗum labanaaka julɗo. Sa joganike mo siɗɗo ma, si ko kaliifu, jogo kaliifu. Si ko ñamaande, jogo ñamaande. Yo taw hara ɗa dari no oo tigi hettera. Kono yo taw an sa hendike jawdi julɗo siɗɗo maaɗa, no waawi so tawi a hettii ko jeyɗaa. Ɗum ɗon ko huunde hulɓiniinde no julɗo no haani reenagol e ɗum. Ɗum ɗon labaaka few. En anndi ko ɓe pecce pecce, woɓɓe no ton hiɓe holni. Si ɓe hendike ko maaɗa, ɓe jonnitete few no foti woo. Woɓɓe no ton non moodi ɓe boni few. Si ɓe jogike ko maaɗa hettataako, sina hara cippiro ngon tiiɗu moƴƴa. Daalika ko waɗi haa si ɓe hendike jawdi maaɗa ndin, ɓe jaɓataa hettaa sina hara cippir moƴƴa, bi annahum ko sabu kamɓe qaalu ɓe wi'i, laysa alaynaa laataaki no e hoore amen, fil ummiyiina e jawdi ɓe ɓe janngaa sabiilun laawol nanngeede, mo ñaamani mo jannganaa ella woo. Wa yaquluuna ɓe no wowla ala Allaahi hoore Alla al kadiba fenaande wa hum e hoore kamɓe ya'lamuuna ɓe anndi ko fenaande. Puisque kala ñaamanɗo goɗɗo no anndaa haray pellet ella no ɗon. A ñaami ko a jeyaa, a ñaami haqqe goɗɗo, ka welto hetta haqqe makko on. Mani Joomiraaɗo e balaa wonaa goonga maɓɓe. Man awfaa kala temminɗo bi ahdi ahdi mun ndin, ko haldide e yimɓe ɓe ko, wattaqaa o reeni e ko yimɓe ɓen kon, fa inna Allaaha tabiti Alla yuhibbul muttaqiina, Alla no yiɗi hulooɓe Alla ɓen. An non jannguɓe ko Yahuuda e Nasaara janngi en ko ɗo jogii. Ko ɗum waɗi laamiiɗo wo haray ko nanta himo yewta ko fii budget fiscal, ko yimɓe ittintee. Ko Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hetti Saudi ɗo, e amiiru on jooɗi. Premier ko ɓe waɗi, ko ɓe adii waɗde ko ittugol taksiiji tooñe ɗin e hoore julɓe ɓen. Ko ittintee ɗo wi'ee, awa tono hitaande, ko ɗaɓɓuɗaa kon, coggu ko wonɗaa ɗoo kon, goɗɗo jonnaama leydi, o darnanaama bitiki sakkataa o luwa ɗin, o addantaama maakiti, o gardaa maakiti maa on, bonataa o watta, yo on aro ƴante. En felliti fottoyte darngal. Ko ɗum waɗi no tawa e zunubaaji ñande ɗin taweede ɗo e wonugol gollogol ka impôt. Neɗɗo golloowo ka impôt, yimɓe zunubu moolanaaɗo on ko yimɓe impôt ɓen. Ko almukkaasuuna ɓe wi'etee. Ɓe mari dambuɗe spécial e defte winnduɗe zunubu njani ɗin ɓen fof, ara ɓe waɗi baabul mukkaas. No woodi riwaayaaji goo wi'ayɗi, si a wowlii konngol kaariwol, a yaafante zunubu hay si ko a mukkaas, hollugol konngol ngol no mari baraaji. Zunubu njano non, gollugol e on fonction ɗon. Inna alladina, tabiti ɓe, yashtaruna, ɓe no wattitira, bi ahdillahi, haldigal maɓɓe e Alla ngal, wa aymaani, e woondooje maɓɓe ɗen, ɓe wattitira ɗum samanan, coggu, qalilan, tosooku. Ulaa'ika, ɓen ɗon, laa khalaqa lahum, ɓe maraa geɓal, fil aakhirati, ka laakhira. Wala yukallimuhumullahu, Joomiraaɗo yewtidoytaa e maɓɓe yawmal qiyaama. Wala yanzuru ilayhim, o ndaaroytaa ɓe yawmal qiyaama, ñande darngal. Wala yuzakkihim, o sunnataa ɓe haa ɓe laaɓa. Wala hum, no woodani ɓe adabun lette alimun muusuɗe. Yo Allah dawndu en tawde ko haldiduɗen e Allah kon, ko ɗon woni ka diina makko ka rewirten mo en yeeyitay ka aduna ɗoo. Ɓay ñaamugol bi ahdillahi, ko ñaamitugol coggu diina muuɗum. Tawde a woonday fenaande, ɗum ɗon fof ko piiji ɗi anndanɗaa hoore maa naaday goɗɗo yiite. Wa inna minhum, no woodi e alyahuudaaɓe, hinaa ɓe fof, jamaa goo e maɓɓe. La fariqan, wallaahi fedde goo, yulwuuna, hiɓe tagga, alsinatahum, ɗenɗe maɓɓe ɗen, bil kitaabi, nde hiɓe jannga deftere nden. Li tahsabuhu, fii yo on sikku kon ko ɓe wowli ɗon, minal kitaabi, ko e deftere nden tawaa. Wa ma huwa, tawa ɗum ɗon wonaali minal kitaabi, ko tawaa e deftere nden. Wa yaquluuna, ɓe, huwa, ɗum ɗon, min indillahi, ka Allah immori. Wa ma huwa, ɗum ɗon wonaali min indillahi, immorɗum ka Allah. Wa yaquluuna, ɓe wowla, alallahi, hoore Allah, alkadiba, fenaande, wa hum ya'lamuuna, tawa ɓe anndi. Multu maltannagol ɗo wowla, ara kalima on no waali ɗon, o ittaaka kañum kalima on. Kono firo makko on, molto maltannoɗaa wowla, sikke ko kalima on firuɗaa, alnaa kanko few. Ɗum no boni moƴƴa non, ko at-tahriful ma'na wiyetee. Tahriful ma'na, ƴi'al ngal no ɗon, firaangal faale maa on accaa ɗon ko ngal firi kon. No woodi wi'uɗen tahrif, hara ko bonnugol ƴi'al ngal e hoore muuɗum. Ɗum ɗon non wi'uɗen naataa e Alqur'aan fes. Wa ma kana li basharin, laatanaaki neɗɗanke, neɗɗanke o neɗɗanke, an yu'tiyahu Allahu l-kitaaba, nde Allah okkata mo deftere nden, foti nde jippee makko, foti o janngu o waawi. Wal hukma, e ñaawoore nden, ko laamii wo. Wan nubuwwata, e annabaaku ngun, ko woni annabaajo wo. Summa yaqula, hooti o wona linnaasi, yimɓe ɓen, kunu, laatee, ibadan li, rewooɓe lan, min dunillahi, accon ɗon Allah. Ɗum ɗon haana. Walakin, kono, kunu, laatee, rabbaaniyiin, yimɓe jaɓuɓe jeyeede ka Allah. Rabbaaniyiin, tawɓe no mari rabbu. Ko ɓe gollanta ko on rabbu maɓɓe. Laatee ɗum ɗon. Bima kuntum, sabu ko laatiɗon kon, tuallimuuna alkitaaba, eɗon janna deftere nden. Wa bima kuntum, sabu ko laatiɗon kon, tadrusuuna, eɗon jannga. Oɗo waɗi janngo Qur'aana, wi'uɗen no haani, tawa nde mo jannga, mo jannude. Taqriban. Ko jannguɗaa o, tawa jannay goɗɗo. No haani. Allah waccii ɗoo woɓɓe waɗi rabbaaniyiin, ɓey ko non duwiraɗen. Naa yo wonu yimɓe taaguutuuji wi'ay ɓe yo rewe. Sa janngu, ta jaɓu reweede. Sa laamike, wota jaɓu reweede. Sa woni annabaajo, wota jaɓu reweede. Ko rewetee o ko Allaahu. Mais jaɓu non rewugol, jaɓu non jeyeede, jaɓiraa jeyeede nden sabu janngugol e jannugol. Bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Wala ya'murakum, Allah yamirtaa on, an tattakhidul malaa'ikata, yo on jogo malaa'ikaaɓe, wan nabiyyiina, annabaaɓe ɓen, arbaaba, reweteeɓe. A ya'murukum, Allah yamiray on, bil kufri, keeferaagu, ba'da id antum, ɓaawo nde tawi onon muslimuuna ko on jebbiliiɓe. Si on rewii annabaaɓe ɓen maa malaa'ikaaɓe ɓen, haray on heeferɗi. Allah yamiray on yo on heeferɗu. Oo ɗoo aaya no holli ko goɗɗo teddi ko ɓatti Allah o rewataake. Wa id akhadha Allahu, janto tuma nde Allah nangi, mithaqa, aadi tentundi, annabiina, annabaaɓe ɓen fop, kala mo nulata, kala mo watta annabi o ƴetta e makko ndii ɗoo aadi. O wi'a mo, lama aataytukum, ene kala ko mi okki on, min kitaabi, immorde e deftere, wa hikmatin, e faamu, summa ja'akum, hooti ari e mon, rasulun, nulaaɗo, musaddiqun, goonginɗo, lima ma'akum, ko wondi e mon kon, la tu'minunna bihi, on goonɗinay mo. Ko mi okki on woo, ko mi okki on. Si tawii o annabaajo wi'eteeɗo Muhammadu aroyi, on gomɗinay mo. Wala tansurunnahu, so tawii on tawaama nde o nulaa, on jinnganay mo. Annabi on wi'a, hii. Qaala jami subhanahu wa ta'ala wi'a, a aqrartum, on qirritike ɗum. Wa akhadhtum, on nanngi, ala dhalikum, e dow ɗum ɗon, isri, ahadi ndin. On ronditike donngal ngal, on jaɓi. Qaalu aqrarna. Annabaaɓe wi'a ɓen qirritike. Ndi aadi no hakkunde Allah e annabaaɓe fof, hinaa fii kan jokkuɗo ɓen annabaaɓe. Qaala Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, fashhadu, seede, wa ana min ma'akum, wonndema mina shaahidiina, ko e seedtiiɓe mi tawa. Ɗum ɗoo ko seede Nelaaɗo meɗen on. Kala mo o wuurdinoo ɗoo e annabaajo, ko maa on tigi ittira ɓaawo makko. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, si annabi Muusaa no wuurunoo maa Iisaa, newantaako ɓe ko ɓe rewira Allah, sinaa ɓe ittira ɓaawo am. Kono non haɗi juif e chrétien jaɓa iwtirde ɓaawo makko. Kala mayɗo ɗoo gomɗinaali Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, annden ɗum ko yiite woni fodoore makko nden. Faman tawalla, kala huccituɗo ba'da dhalika, ɓaawo ndi aadi ƴettaama ɗoo, Wa ulaa'ika, ɓen huccuɓe salii ahadi ndin, humul faasiquuna, ko ɓe woni ɓooriiɓe diina kan. Afa ghayra diinillaahi, ko diina goo ka hinaa diina Alla kan, yabghuuna, ɓe ɗaɓɓata. Wa lahu, ko Alla, aslama, jebbilanii, man fis samaawaati, ɓe ka asamaa'u ɓen fow, wal ardi, e ka leydi. Taw'an, waɗirooɓe volontaire woo, wa karhan, waɗirooɓe doole woo, wa ilayhi yurja'uuna, ko ka Alla ɓe ruttotoo. Mo yiɗi mo añi, o ɗoftoto Allaahu. Ammaa non yiɗi añi on, ko wi'etee kaari a ɗoftoto Alla yiɗɗaa añuɗaa, ko piiji maa ɗi o wallini, ko wi'etee kon iraada kawniya. Ammaa iraada shar'iyya on ko si ɗa faalaa. Hari ko hoore ɗum ɗon baraaji ɗin wattee maa junuubi ɗin. Qul, wi'u ɓe, amanna billahi, men gomɗinii Allah. Wa ma unzila alayna, ko jippinaa e dow amen kon, wa ma unzila ala Ibrahima, ko jippinanoo e dow Ibrahim, wa Ismaila, Ismaila, wa Ishaqa, Ishaqa, wa Yaqub, e Yaqub, wal asbaati, e taaniraaɓe maɓɓe annabaaɓe ɓen, wa ma utiya, ko okkanoo Muusa wa Isa, wan nabiyuna, ko okkaa kon annabaaɓe, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Laa nufarriqu, men senndidataa, bayna ahadin, hakkunde gooto, minhum, e ɓee annabaaɓe. Wa nahnu, menen, lahu, wonande Allah subhanahu wa ta'ala, muslimuna, ko men jebbilaniiɓe mo. Wa man yabtaghi, kala ɗaɓɓuɗo, ghayral islami, hara wonaa lislaamu, diinan, diina, falan yuqbala minhu, o jaɓantaake few, wa huwa, on ɗon, fil akhirati, ka laakhira, minal khasirina, ko e perduɓe ɓen o tawaa. Kayfa, ko honno, yahdillahu, Allah fewnirta, qawman, yimɓe, kafaru, yedduɓe Allah, ba'da imanihim, ɓaawo nde ɓe gomɗini. Wa shahidu, ɓe seeditii, anna rasula, wonde Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, haqqun, ko goonga. Wa jaa'ahumul bayyinaatu, ari e maɓɓe ɓanganduyee laaɓuɗo, seedeeji, dalilaaji laaɓuɗi ari. O yiltii, o yeddi Allah. Ko honno oo ɗoo feewirta hande kadi? Wallahu, Allah, laa yahdil qawma zaalimiin. Allah fewnataa yimɓe tooñooɓe ɓen. Ulaa'ika, ɓen ɗon, jazaa'uhum, njoddi maɓɓe ndin, anna, tabiti, alayhim, e hoore maɓɓe, la'natullahi, kuddi ndi Allah huɗi ɓe, wal malaa'ikati, e kuddi ndi malaa'ika en huɗi ɓe, wan naasi ajma'iina, e ndi kuddi ndi yimɓe ɓen fof huɗi ɓe. Khaalidiina, ko ɓe luttinteeɓe, fiihaa, e mayri. Laa yukhaffafu anhum, ɓe foygintinantaake, al azaabu, lette ɗen. Walaa hum, ɓe wonaali, yunzaruuna, nennanteeɓe maayugol maɓɓe, ɓe ukkoto e lette ɗen. Illa alladina, si wonaa ɓen, taabu, tuubuɓe, min ba'di dhalika, ɓaawo nde ɓe bonni, wa aslahu, ɓe moƴƴintini ko ɓe bonni kon, fa inna Allaha, tabiti Allahu on, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Inna alladina, no ɓen, kafaru, yedduɓe, ba'da imanihim, ɓaawo gomɗinal maɓɓe ngal, thumma zdadu, hooti ɓe ɓeyditi, kufran, keeferaagu, lan tuqbala, jaɓataake, tawbatun, tuubuubuyee maɓɓe on. Wa ulaa'ika, ɓen ɗon, humu daalluuna, ko ɓe woni majjuɓe ɓen. Inna alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, wa maatu, ɓe maayi, wa hum, kamɓe, kuffaarun, ko ɓe heeferaaɓe. Falan yuqbala, jaɓataake, min ahadin, e juuɗe goɗɗo e maɓɓe, mil'ul ardi, leydi ndin tew, zahaban, kaŋŋe. Walaw iftada bihi, hay si o sottorii ɗum. Ulaa'ika, ɓen ɗon, lahum, no ɗon ɓe, adaabu, lette, aliimun, muusuɗe. Wa maa lahum, alanaa ɓe, min naasiriina, immorde e wallooɓe. Lan tanaalul birra, on heɓataa moƴƴere timmunde nden, hattaa tunfiqu, haa okkitiron, mimmaa tuhibbuuna, immorde ko yiɗuɗon kon. Wa maa tunfiqu, kala ko okkitirɗon, min shay'in, immorde e huunde woo huunde, fa inna Allaaha, tabitii Allaahu, bihi, e nden ɗon huunde, aliimun, ko o annduɗo. Naa ɗon. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wonɓe hakkilaaɓe o téléphone ɓe ɗo, eɓe ardude. Awa, e lanɗo. Kattondiri ɗen peleren ɗo, Oustaz. Kon mbo halfinaa ɗum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.